Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya kedatangan kiriman dari Jakarta. Saya beli sebuah remote alarm untuk mobil Wuling Convero DB double power ya. Untuk merek silikon yang model kotak yaitu ULT 150. Saya beli dengan harga 145, lalu ada gratis ongkir, free ongkir dari Tokopedia, lalu ada potongan nanti OVO sebesar 10.000, jadi mungkin ini harganya sekitar 135.000. Ada remote-nya dua, terus ada toanya, ini LED-nya, indikator di atas, ini modulnya, ini antenanya, ini kabel-kabelnya, lalu ini buku panduannya, dan ini solatif di sini. Oke, udah itu aja kelengkapannya. Oke, nanti saya pasang untuk modulnya. Kenapa saya beli ini? Karena rekomendasinya termasuk yang paling bagus sih. Itu aja. Isi manualnya. Saya buka isi manualnya. Nah, seperti ini. Untuk B12 itu di sini ada gini, ini masuk di sini. Oke, mantap, colokannya mantap. Lalu untuk indikatornya LED-nya B2 di sini warna biru di sini. Lalu apa lagi? P4 itu terswitch, enggak ada banyak. P4 itu terswitch. Oke, yang satu yang kosong apa ya? Sensor, shock sensor ini maksudnya apa ya? P3. shock tekanan, sensor tekanan. Udah deh, nggak tahu. Sementara gini dulu, nanti untuk pemasangannya di video selanjutnya ya. Oke, terima kasih. Dicoba dulu ya. Dicoba dulu. Untuk bearing pertama itu kita pakai bat ini ya. Ini mana powernya?
rating sirkuit diagramnya. Ini kita pasang warna pink. Ini pakai ini. Ini kayaknya kurang panjang ini kalau pelnya ini. Lalu biasanya hitam tuh cenderung black. Ke ground, lalu habis ground terus red ini ke baterai. Ini ya fuse-nya. Oke, kita coba ya. Coba pakai adaptor dulu. Nyala nggak ini? Coba. Oh ya, cah. Oh, bisa silent. Kenceng banget suaranya. Ya, tidak ya. Coba satunya. Oke, gitu aja udah bisa lah pokoknya ya. Oke, terima kasih untuk unboxing kali ini.